សួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សនិងប្រិយមិត្តអ្នកសិក្សាទាំងអស់បាទតោះនៅក្នុងវីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកលំហាត់វិសមីការឡូការីតមអញ្ចឹងនៅក្នុងលំហាត់នេះដែរគ្រាន់តែចង់បន្ថែមចំណេះដឹងបងប្អូនផ្នែកដោះស្រាយវិសមីការឡូការីតហើយកាន់តែបានច្រើនបន្ថែមជាងមុនណាអញ្ចឹងលំហាត់ថ្ងៃនេះគឺគេឲ្យយើងដោះស្រាយវិសមីការឡូការីតនេះពេល នៃអ៊ីក្រេដកបួនអ៊ីក្រេតូចជាងមួយបូកឡូការីតនេះពីនៃ3អិចតោះអញ្ចឹងយើងទៅមើលដំណោះស្រាយលំហាត់មួយនេះដោះស្រាយវិសមីការឡូការីតនេះពីនៃអ៊ីក្រេដកបួនអ៊ីក្រេតូចជាងមួយបូកឡូការីតនេះពីនៃ3អិចអញ្ចឹងមុននឹងដោះស្រាយវិសមីការឡូការីតយើងត្រូវស្គាល់លក្ខណៈរបស់ឡូការីត តើតើការលក្ខខណ្ឌអីខ្លះដើម្បីដោះស្រាយវិស្មីការនឹងបានអូខេតោះអញ្ចឹងយើងមើលរូបមន្ត2ដែលយើងត្រូវការប្រើក្នុងការដោះស្រាយវិស្មីការមួយនេះណាអញ្ចឹងរូបមន្ត1គឺគេថាចំពោះ x វិជ្ជមាន y វិជ្ជមានឡូការីតនៃពេលនៃ x + y + ស្មើនឹងឡូការីតនៃពេលនៃ x + y ហើយរូបមន្ត2 ឡូការីតនៃពេលនៃ x តូចជាងឡូការីតនៃពេលនៃ y លុះត្រាតែ x តូចជាង y អញ្ចឹងនៅក្នុងដំណោះស្រាយនេះខ្ញុំនឹងប្រើរូបមន្តទាំងពីរនេះដើម្បីដោះស្រាយឥឡូវយើងមើលលក្ខខណ្ឌទី1គឺយើងមើលលក្ខខណ្ឌដែលធ្វើឲ្យវិស្មីការមានន័យអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យវិស្មីការមានន័យគឺយើងត្រូវឲ្យលក្ខខណ្ឌ x^4 ////0 មួយទៀតគឺ 3x ធំជាង 0 អញ្ចឹងនេះគឺជាលក្ខខណ្ឌ x ដែលធ្វើឲ្យវិស្មីការមានន័យអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំដាក់ប្រព័ន្ធវិស្មីការនេះមួយសិនខ្ញុំអត់តន់ដោះស្រាយទេខ្ញុំទុកដោះស្រាយនៅពេលក្រោយណាឥឡូវយើងងាកមកមើលវិស្មីការរបស់យើងសិនអូខេវិស្មីការរបស់យើងគឺ ////(x^4 )/(3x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 )/
កន្លែងមួយនេះយើងអាចទៅសេទៅជាលោករៀននិព្វាននេះអឺទីព្រោះ1គឺស្មើលោករៀននិព្វាននេះអឺអញ្ចឹងយើងជំនួស1ដោយលោករៀននិព្វាននេះអឺអាផ្សេងទៀតគឺយើងទុកនៅដដែលទេបន្ទាប់មកគឺយើងប្រើរូបមន្តផលបូកនៃលោករៀនគឺរូបមន្តទី1នេះណាពួកអង្គខាងស្ដាំយើងមានផលបូកនៃលោករៀនអញ្ចឹងអង្គខាងឆ្វេងនៅដដែលប៉ុន្តែអង្គខាងស្ដាំផលបូកនៃលោករៀនស្មើលោករៀននេះផលគុណចឹងយើងអាចទៅសេជាលោករិទ្ធនិព្វាននៃ 3x គុណ e អង្គស្ដាំបន្តមកយើងឃើញថាវាចូលទៅនឹងរូបមន្តទី2ចឹងយើងប្រើរូបមន្តទី2មកលោករិទ្ធនិព្វាននៃ x ការ៉េដក 4e ការ៉េតូចជាងលោករិទ្ធនិព្វាននៃ 3xe យើងទាញបាន x ការ៉េដក 4e ការ៉េតូចជាង 3ex អញ្ចឹងអានេះ 3xe 3ex ដូចគ្នាទេខ្ញុំគាត់ថាត្រឡប់ e មកមុខ xអញ្ចឹងយើងរុញអង្គខាងស្ដាំណា 3ex នេះទៅខាងឆ្វេងអស់ទៅយើងទទួលបាន x ការ៉េដក 3ex ដក 4e ការ៉េតូចជាង0ដូច្នេះយើងនឹងដោះស្រាយវិស្មីការមួយនេះអញ្ចឹងដើម្បីដោះស្រាយវិស្មីការនេះគឺយើងត្រូវការសិក្សាសញ្ញារបស់ត្រីធានៅអង្គខាងឆ្វេងណាអញ្ចឹងដើម្បីសិក្សាសញ្ញាត្រីធា x ការ៉េដក 3ex ដក 4e ការ៉េនេះយើងត្រូវរឫសរបស់វាអញ្ចឹងរឫសគឺយើងឲ្យវាស្មើ0មិនរឫសឃើញអូខេអញ្ចឹងអានេះជាសមីការដឺការ៉េទី2ដែលមានមេគុណ a ស្មើ1 b ស្មើដក 3e មេគុណ 1x c ស្មើដក 4e ការ៉េអញ្ចឹងយើងដោះស្រាយសមីការដឺការ៉េទី2ដោយប្រើរូបមន្ត delta អញ្ចឹង delta កន្លែងនេះគឺស្មើ b ការ៉េដក 4a c យើងចំនួនតម្លៃ a b c ចូលមកយើងបានដក 3e លើកជាការ៉េដក 4 a របស់យើងចំនួនដូច1មក c ចំនួនដោយដក 4e ការ៉េតោះអញ្ចឹងយើងគណនាមកដក 3e លើកជាការ៉េបាន 9e ការ៉េអានេះដកគុណដកបានបូក4 4ដង16អញ្ចឹង 16e ការ៉េយើងបូកចូលគ្នាមក 9e ការ៉េបូក 16e ការ៉េបាន 25e ការ៉េតោះអញ្ចឹងយើងបានតម្លៃ delta គឺស្មើនឹង 25e ការ៉េយើងមើលរឹសទី1នៃសមីការដឺការ៉េទី2គឺ x1 ស្មើនឹងដក b ដករឹស delta លើ pa តោះយើងចំនួនមកយើងមានតម្លៃ b តម្លៃ a និង
delta chẳng dừng chân nụ tổng ọc máu b bởi dưỡng cứ đọc bởi ớ delta cứ mà phải pram ớ kể a bởi dưỡng cứ mùi chẳng dừng kẻ nếu mà đi đọc cũng đọc bản bố bản bởi ớ mà phải pram ớ kể chẳng bì rơi kể mốc bán pram ớ nếu bì con mũi bán bì dừng đọc máu bởi ớ đọc pram ớ bán bì đọc bì ớ chạy bì chẳng bán đọc ớ chẳng ít mũi mà đọc ớ rồi mỗi tiết xp chẳng xp smart đọc b bộ rồi delta lớn pi a chúng nó đôi này nó dựng chúng nó b chúng nó delta chúng nó a cho máu dựng bán đọc ở đọc bài ở bộ rồi cái em phải pram ở đấy chạy ở pi con mùi tỏ chắc là đọc con đọc bộ chẳng bộ bài ở mà phải pram ở đấy chạy một bàn pram ở chạy pi chẳng bài ở bộ pram ở bài ở chạy pi bán 4 ở chẳng những bàn rồi x mũi xp và toàn mấy dương mơ lẽ khăn bởi dương khẳng đau để khi nhóm thật tục đọc ra trong cái cỡ cứ tam bộ phòng vị xe mấy ca mùi ní vì dương mơ miễn vị xe mấy ca pì chẳng dương sắc xa xa nhà bỏ về từng pì được khi nè chẳng dương mơ vị xe mấy ca tìm mùi dương sắc xa xa nhà cái dương rô rư chẳng dương rô rư áo vi xe má xôn chẳng bắt xanh chị x kể đọ buôn ơ kể xe má xôn dương tiền bàn x kể xe má buôn ơ kể nom x mà bột đỏ rực rỡ này buồn ơi rực rỡ chẳng buồn ơi rực rỡ chẳng tranh phải tranh pi rực rỡ mất bán pi ơi chẳng những bạn x mà bột rực đỏ pi ơi mũi tiệt bà sân chị bày x mà sồn chẳng những tiền bạn x mà sồn ok chẳng những bạn rực tiếng o rồi bỏ vị máy ca nữa chẳng những mình vô rực tiếng o này tôi đã lơ trang sinh nhà đảm bày sắc xá sinh nhà bảo vệ ta chân dân miền ở vị sư mấy ca này bày này nữa chân dân vô rư bảo vệ sư mấy ca nó bày nó mà đã lơ trang sinh nhà ta anh ấy cứ chơi trang sinh nhà bảo vệ rư bảo vệ sư mấy ca pi này cứ độ ớ hơi được bốn ở chân dân đạm màu nữa hơi rư bảo bảo vệ sư mấy ca này cứ độ pi ớ pi ơ hơi nắng sồn chắc không dùng nom rước tầng pram nó cứ dừng rìa pi tôi tụt thùm nó rìa pi tôi tụt thùm mà dừng bài bạc can thà na chơi được bọn này na thì chắc dừng rìa pi tôi tụt thùm tiếng ọ tao lấy dùng mơ vị số mấy ca pi này rước bầu vét cứ đỏ ơ nắng buồn ơ chắc cứ chơi tay thiệt được cái tí pi để miến mấy con á mà mùi nó mấy con ít cái mà mùi chắc sinh nhà bảo mũi cứ quay chìm miến sự nhà bà trai thế nói cho là rứa cứ sự nhà tôi bị a chẳng bà a mà mùi với chấm miến chẳng tôi bị a cứ a với chấm miến chẳng nhưng đã sự nhà đỏ nói cho là rứa nữa cho là rứa nhom khang đôi sồn sồn ấy bạn này thấy cho là rứa hả song khang rứa cứ sự nhà đối à chẳng bà a với chấm miến chẳng song khang rứa có với chấm miến đây mũi tiệt nhưng mơ vị sao mày cả nó trai thế ấy cái đó bún ở cái này chẳng rứa bảo vệ cứ miền pi đấy cứ đỏ pi ở nắng pi ở nói cho lo rước sinh nhà tôi pí à chẳng a bây giờ muối tôi bị á cứ a với chấm miền chẳng sinh nhà đỏ song khang rước cứ sinh nhà đôi a chẳng a mà muối với chấm miền chẳng sinh nhà đôi a cứ bột ok chẳng muối tiết cứ bảy ít thùng chừng sâu chẳng bảy ít thùng chừng sâu nick nhom ọt sặc sà sinh nhà thì nhom còn lẽ khán cứ dương vô chùm lái nó bên ít thùng chừng sâu rồi chúng dương đặt vị máy ca tiếng bay bao chỉ chia bộ phận vị máy ca chúng tồn tại lẽ khám đôi khi nhom tha chừng nhom ọt sắc xa cả này x mà sâu đi nè ọt sắc xa nhà này thì chúng như nhom vô rước vía cứ vô bán nô pel để x thùng chiến sâu tại mà đòn chúng ban này thấy chừng lọt bị đỏ anh non tại đỏ đỏ bị ở ní cứ x tàu chừng sâu chúng ọt vô thì nó dừng chột chừng lọt pi đỏ pi ơ từ đỏ ơ có ạ với chừng miền đài chừng ọt vô thì chừng lọt pi đỏ ơ từ sôn có ạ với chừng miền đài chừng ọt vô thì à vậy để dân thấu ca mới cứ dân mới cho pi sôn từ đỏ bột non ta chừng lọt ná đã tiêm tốt bộ phận vị sợi ca này chừng bộ phận vị sợi ca này dân mơ à kháng lớ cứ tô chừng sôn à kháng cáo cứ thôn chừng sôn chúng đồng bài sưu mơ dân mơ a khăn lơ sinh đó a cao sinh nhạc bột nó dân dân mơ chẳng mòn tầng này phụ dân tờ xe nó dân đã à ní khăn lơ à ní khăn cao chân dân mơ
à lơ đó à cả bốc tớp dụ bàn. Tỏ, à lơ dương mơ chờ lọc bì xôn tớp bì ơ. Chờ lọc bì xôn tớp bì ơ, nhà à lơ đó à cả đọ. Chứng dụ bàn đây, bụng đọ từng bì. Châu trào. Chờ lọc bì bì ơ tớp buôn ơ. À lơ đó à cả bốc. Chứng tìm toàn mối lẹ khan bờ dương này. À lơ đó à cả bốc, à lơ tô chứng xốt là thông chiến xôn. Chứng chờ lọc nít cư dụ bàn chứng như lục tẩy giọt châu tì. Mà chỉ lo tiết bị buôn ơ từ bố còn non. Chẳng sẽ nhạc bố từng bì. Chẳng sẽ nhạc bố từng bì. Tôi bì lẹ khăn bởi dưỡng. Lẹ khăn bởi dưỡng cứ to tả lỡ đó ở cả bố bình dưỡng bàn. Chẳng bà bố từng bì có ọt vô đây. Chẳng chốt. Toàn chẳng nhưng mơ chỉ lo na đại ọt chốt. Né? Cứ chỉ lo nè. Nhưng mơ tả lỡ tùm lại ích cứ nó chỉ lo bì bì ơ từ buôn ơ. Chẳng nhưng ai đại chùm lái cứ ích chỉ lo bì bì ơ từ buôn ơ. Chẳng đôi nếu chùm lại bỏ vị xe máy ca bởi dưỡng cứ x thật nó chùm lọc vì bị ớ tớ đó 4 ở chia chùm lại.